Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, ni dau taleitaka ka vakabibi tale ga vei ira na lalai. Ra toka i vale ena kena marautaki tiko na nodra sereki. So ra vakarorogo tiko, so ra sarasara sara tiko ga mai na gauna qo. Vinaka vakalevu na kena tokoni tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Qo na porokaramu mo relax ga. Relax, smile. Se na dredre cava, na draki ni dredre bula cava o sotava tu qori, tovolea mo tune in mai. Dolava na daligamu. On-taka nomu Facebook. Qai sarava tu mai na live stream. Kena mai keitou dravudravu tu. Io. So ra gole mai na cakacaka, so ra na gole mai na cakacaka, nikua ra lesu yani, kila. Ni da dau lesu na cakacaka, so, e vaka eda dau bikai, eda na stress, e? Bikai na cava? Bikai na kaukaua ni cakacaka, noda vakasama, na veika eda vakasamataka tu mai na cakacaka. So na gauna eda sega ni vakaoti noda cakacaka, eda veinanuyaka me na tini vakacava, soli beka tu mai dua na job, se ra beka tu ni vakacavari, eda qai lai vakacavara i vale me vakataka so na assignment, so na paperwork beka. Ia, keitou vakanuinui tu na veika porokaramu qo me na dau ceguva tu ka na walia na nomu leqa, na nomu oga, na nomu rai, na nomu bula. Right. O iko vata kei keitou, dodonu me tou na vakavinavinaka tiko vei Bakers Fresh, Breakfast Crackers. Tokoni tiko ena porokaramu ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi bogi vinaka nidai. Rogoca na company qo se na kena qo na Bakers Fresh, koya vodo tu na neitou waqa qo me yacova sara na yabaki, me yacova na yabaki qo. O, tou na sega ni sucu vata. Vakadua, keitou veisureti tiko yani vei kemuni na live stream tiko mai tai, na veiyasai vuravura cava. I Viti lomani qo, da sema tu mai na veigauna kece sara, Moniti kei na Vakaraubuka. Nanuma, kevaka o se bera ni like-taka, vakarorogo tiko mai qo, o sega ni kila tiko na Facebook page tiko. Like-taka na Viti FM Facebook page. Search-taka, iko like-taka na veitukutuku matata ena yaco tiko yani. Na live mada ga vaqo, ena notification. Sarava sara tu ga kina. Sarava sara tu ga kina. Au raici iko tiko na, au vosa tiko, au ni wasi ni gole mai na Fibra. Na Fibra. Au raici iko ni baci levu tiko na nomu lave jaqi kea. Taciqu, koya ga ya, ni sa donumaka ga o sa kitaka na kena levu. Sa dina. Marautaka sara vakalevu na ilakolako ya, levu na kena marautaki tu na soqo. Danisi, na kana, na gunu. Sega ni so ra tukuna mai vei iko mo koci. Sega, baleta sega, e tali vavinaka. Sega, e, sega. Au na qai, au biuta tiko qo na kita tiko. Dou tukuna ga o Samu, dou raici taci ga ni tali vakavinaka mai na uluna kena ibalebale marau tini yavu. O Samu tara tani. Kevaka mo dou raica ni vaqo kena ibalebale dou na veicudruvi ni. Io, o koya kena dau ena cakaulu, dau talitaka sara cakaulu. Sa dina. Au biuta qo me na qai balo vakalailai sa na qai lai caka. Sa dina, sa dina. Ia, au raica tale ga ni bau lagasere tale tu ga o turaga na minisita ni tataqomaki. Pio tiko duadua. Isa, vata kei na minisita ni marama Lynda Tabuya. Totoka. Na qai raica na veitali de tu vei keda, e. E so na nanuma tu ni da gole tu vaqo na veitabana, dua na gaunisala ni veivakamarautaki qo, da dau lai cava tu. Io. Na nomu lamawa mo dolava na gusumu mo lagasere. Me vaka ga na nomu laga cala tu na qaqana na noa. O, io. Io, levu tale ga raica tu qo na post ena Facebook. Vaka e levu na itubutubu, levu na na, sa vaka me mosi tale tu na nodra qavokavoka vei ira na gone. Right. Au sa kerekere me sa tekivu na vuli. Donu. Au sa sega ni rawata sara na mosi ni qavokavoka vei iratou na gone. Right. Drau bau experience. Au vakasamataka sara na levu na ka da dau taleitaka na gone ni gone. Vakabibi na sereki vaqo na qito talei so au. Noqu qito talei qo na qito cava qo? Na koko. Oi. Ko mo tosi, rigi. Io. Ko na sogo ni tavaya. Io, sogo ni tavaya. Sa qai biu loma ni rigi, ko sa qai tosi. Ko liwa na laini ya. Io. E qo ra sega ni kila tu, rau se gone ga. Io. Ko ga liwa na laini ya. Mada me keirau rogoca. Ko ga liwa na laini ya, ko na tosi mai vaka me 10 se 11 na mita, 15 beka na mita. Io. Mai na rigi ni koko, koko sa na tuva, kemudou qai sa ya lima. Iko yau tu ya lima na koko. Right. Biu loma ni rigi, tu sa qai sapui o cei tosi. Ko liu ena tosi me voleka na laini, ko sa pasi, ko sa oti, sa sega ni wawili. Ko liu yani, ko na liu mai na nona tosi. Ni on mai na nona daisi me tau loma, mo tubutaka yani me tau loma ni rigi. Io. Dua ga na koko e tau i tuba ya, nomu kece na koko ya. Sa dina, na koko ya na sogo ni tavaya. Na sogo ni tavaya. Sa dina, sa me nomu qai kece na mutu. Qai, boy, na ka qo na ka dina. Na ka qo keitou dau veivalataka e liu na va plastic koko. Io. Na ko me levu tu na plastic. E levu tu na koko. Au na gone ni, gone mai na koro keimami dau qito i cibi. Io. Dua na qara me qai tosi. Sa dina. Me tosi. Vaka mo tiko mai na qara, tosi mai sa na qo dua na laini. Io. Koya voleka dua na laini, koya sa na qai liu. Vaka sabe rua, rua, rua. Tu ya rua, ke bale ono na icibi. Io. Tu sa qai toso va na qara. Kevaka sa liu o yau, au sa na tosi liu. Tu. Rua, tu, lima, ono. Ke bale tolu curu, ya sa tolu sa noqu. Okei, tolu tiko i tuba, noqu daisi sa qai tarogi iko. I vei, i vei, i vei vei ratou? Ko sa qai tara e rua, a qai vo tiko e dua. E, mo saga mo viritaka na icibi me lauta. Me lauta me toso. Na lauta ya, noqu kece na ono ya. Sa dina. Ya na mataqali qito na carubi tu i liu qori. Qo na, eda koro, na Play Mapolo, Play Mapolo. Play Mapolo. Play Mapolo, qo se bera kina na, ko na Mapolo ra tu qo na sitoa. Na vo ni dilo. Na dilo, na mapolo. Io. Ko ni sa madu ya qai dau taqiri, mama. Oti a lako mai, lako lai vuce vavinaka. E cava vinaka me sekel vavinaka, qai dau vagataka. Vagataka. Oti ya, me sa sega tu na nomu tarusese, na gauna yadra ga mai na moce, na tarusese ga ni moce, ko tarusese balavu. Io. Qai levu na tarusese ni moce, e sega na kedra taga. Io, io, io. Mo qai raica qo, kana sa vana vaqo e dua na kemu. Io. Okei, vana qo, out ga na ring, kemu kece. Io. Tara ko na nomu tarusese qo, qai viviga kina. Io, io. Me qai ciri tu vaqo. Io, na nomu tarusese. Io, io, sega i tuba. Vana kena. Sa ikuri me bini. Dua ya, sa qai vivi tu, me lako tu vei na kena qito. Kena ikarua na feri. Na qito tale tiko vei na feri. Awa, tiko mada vana mapolo. Mapolo vinaka na mapolo vaqo. Ko na, bati i tuba na koro, e dredre na nomu kena. Makita. Sega, makita qori me mosi. Ai, na cava qai tukuna ya? Na vu ni mapolo, vu ni dilo. O, na dilo, na dilo na vuana. Ko e taqiri. Ko ya, io. Sa, e taqiri kevaka sa mamaca. Io. Qai dau vagataki mai ya kena ikarua. Io. Ke sega, o kidacala ga sa ra complain mai so na gone yalewa se so na turaga me sa dua ya. Io. Ni yale nodra isogo ni, ko na cava ko dau Sogo ni cava, sogo ni cava? Nodra ka ni vakaboi. Oi, oi, oi. Mai na. Oi. Na deodorant. Io. Na deodorant. Dau liliu tani mai ya, qai kida se tu ga yani ko ya kena tawa. Drotaki mai, mai cake na lima. Io, na veimataqali qito ya. E, dau vakayacora tu ni se kati. Me vei ratou Wainunu ya, vei kemuni na veiwekani, qai wasetaki tu era na gone. Tiko ga ko ra qito mapolo na vei, ko qori, vo ni na cava? Vo ni dilo. Dilo vata kei na tiko, tiko ga ko koya ni Suva vaqo, tiko ka ni deodorant. Io, tiko ga era na mataqali side mai Wainunu ka era na pilo, pilo ni mapolo. Pilo, e? O ratou sa ra togo. Pilo misina. Na vua ni kau qo. Na dabi. Sega, io, ka qori. Dua e kece vaqo na via lutu sara ga na gacagaca. Keitou sa vanuni. Keitou sa vanuni. Na kena bi. Vakanuinui. Sa sini vaqo, e? E? Sa, io, sa vaqo. Sa vaqo beka. Sa vaqo. Na vanuni vinaka tiko vei kemuni na gone, nuitaki ni marautaki tiko na nomuni sereki. Io, donu. Ia, vica na qito lalai ga keitou dau vakasamataka tu na veiwekani qo, dau yaco tu. Ei. Dua na mataka lailai, dua neimami qito tu vaqo ni dau batabata tu na draki. Io, na qito na bici. Oi. Drau kila na qito bici? Io. Vaka me dua ga na vanua e tu kina na dibi. Sota na dibi me buno. Vaqo, sota na dibi me buno. Io. Vaka me dua ga na vanua vaka mo lai sikoa kina mo tara, qai dau caka. Vaka iko sa cici mai, iko sa start mai. Koya ga tarai iko sa na cici. Vaka tome sa na dua, tome sa na dua. Oi, oi, qori na yacana vei keitou na buka. Oi. Io, io, vei keitou na bici. Bici. Dau qito taleitaki. Sikova na post, e? Io, mo tara. Io, tara. Cici mai dua, cici yani, io, sa qai lako, koya ga tarai koya cici. Dua na itovo sa dua. Sa primary, dua vinaka na qito vata na tagane yalewa. Me toa na yalewa, toa na tagane. O, misinari na yalewa. Misinari na yalewa, e? Me ra dau qai tarai ga vaqo, gutuwa, ra bera qai cemuri iko mai. Au sa dau gutuwa vaqo, sa dua na gone yalewa me sa cici vaqo e liu, ya, muria. Io, iko qai gone ca, e? Aha. Qai gone ca, e? Ia, ra veimataqali qito eso, kemudrau na turaga. Na gauna qo, na qito keitou veitalanoataka tiko qo. Sa warai. Sa, io, sa veiveiyali tiko. Sa warai sara ga. Sa. So mada ga ni tou vakamacala tu qo, era sega sara tu ga ni kila na qito cava qo. Io. Dua ga na qito kilai levu tu na gauna qo, na qito taya. E, qito taya, io. Vaqi taya. E levu era sa qito tu ga na nodra mona livaliva. O! E, na Facebook sa ra vakayagataka tu na game. Gade mai, gade mai vugoqu mai Namusi. Kidro nona na ni sa vavulici koya tale tu yani na game. Ia. Sa qai yabaki rua me yabaki rua ni macawa oqo. Sa dina. Ia, ia na veiveisau sa koto tu mai vuravura na gauna nikua, koya ga tukuna o Michael Radua na macawa sa oti. Turaga kei na marama, i liu keitou se veiqaravi kei na 1996, se bera ni o raici keitou mai vaqo. Ia oqo, sa veiveisau ni technology, sa dredre ga mo cegu, keitou sa vosa na retio, ni sa saravi keimami tale ga ena mona livaliva. Lakolako, tukuna o Michael Radua vei keirau. Lakolako, au sega ni na kurabui ni na vica tale na yabaki mai qo. Au sega na dread. Sa sega. Ni na qai vosa yani vaqo. Sa ira na sarasara tu mai, drau sa lululu sara ga. Drau sa lululu sara ga na retio. Drau sa lululu sara ga na retio. Dua mada na cegu lekaleka. Vakanuinui vinaka vei keda na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Dredre Ga Mo Cegu, veitokoni kei na Bakers Fresh Breakfast Crackers.